Igorwa imense ya Kenya ase tamwe ntangani korengana ne kalenda ya masomo mwaka wa 2024 nigo gusira kwa bene kugendrete korwewo gucyase aborokiwa anene bali bakorwa ase chinga kitari kwenyara nigo mo bisomo nene otire tamangana yo bachenu ase county ya Nairobi Geoffrey Musiria abiriga kwena na chi scholarship cyo Gavana we county ya Nairobi Johnson Sakaja gucyase abana abagusii abo bakorwa ase chinga kitari kwenyara abono barachiye gosomiwa ase miaka enere bosio batari wakanira kende yonsi murobere betko korekana ase nsemo ya Nairobi Professional Center ase nyombe yo yemeyegani goborokiwa 15 babiri bagokonyeka kurwase obokonyo ugo negetambukero kyabirege ko kerwa negatia barai abo batero nawe kaba kubwatirana kwene kyabuna babiri bakurugusira kwa bene ase kwene kya aborokiwa babiri bakwenyorera chisemi cyabo nigobo igo barurogo semero gocyase abaibuli abunango cyabale kwenekya abana bonsi bakirase kiskuru abana bega 15 na abana bali abataka bagusii bale Nairobi abayiboli bawo bale Nairobi bawake kura Nairobi bamenyire Nairobi abana basomerete chi primary chi academy chi government school chi Nairobi the needy children oyo we academy yo go benefit no lyo go somigu either ne kanisa we say well wishers a foundation abuna barabu mo benefit bale so na choose the committee kurwa se chi welfare kyara chi welfare na chibwata abantu na ne chibama eta abantu be kijiji chi welfare chikanda chiga identify abana barenga more than 20 out of these children nga form a committee ende kuongozwa na Edwin Yakundi wakagenda bagaswago vet bakwenda mpaka mwabo umwana uyu ba interview mpaka neighbors baro umwana igana qualified no mwana ro mutaka osino monto otenyarete and tokateba okoba chiskuru ba report Monday tiato take some days tomenta matukabira ata toigane na turanyore bari bono banyorire opportunity yo kwenda basome ba advance to the next stage bacha okonya baiboli babo ngwa kire kitende kembia mono so mheshimiwa Musiria aso kwembawa wanafunzi baito kwerane skuru inche na ngwa kira baiboli mutwaro moyo na around ya bana gosoma bale na ndi mna into byongozi ko chigotena tore na bana aba weika to make sure bachire skuru.